33% reservation kepiji a-bill cancel plot ajok BJP WKADC Mohila Morcha atum pen Ghelani pen Sagaon armu chejengpon. Kalam Hansepi arta 35 kachingkoi amat amoi chinglokpe. Nijang Karbi Anglong, Rongkhang constituency, Borthoiso Police Station kaparlo Langlongku Monsing Terang achor Kanam Hansepi arta 33 kachingkoi amat amoi arbung arepi chinglokpetlo. Keso kachelangji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang along kerap kachohang. Kesodet abangpi Kanam Hansepi pen nangkethandun ateng pulote Langlongku Monsing Terang arong ke inglong angbongsi do kedam kevang aphan mesen atovar ave lapen jop adap kecho kejun aphan ta ni thoi an mate borthol ahichi ansi kaiketa vang nangpo. Lasonsi There achiklo niphai 9 arni tame arnivang ason thakthaksi Ingti Menthu aphan hem pen borthol ahichi an kevangji aphan pura nangbarlo. Sitame kevangbom ahut tovar ebeng along kopi koson pen lone kopai kelangno ajok tovar along tutpruisi chingkoiphit amat amoi arbung arepi chinglokpetlo. Labangso keso kachelangji aphan achor Monsing Terang pen tangka keram chainong chojorsi Hojai Global Hospital along keso chelangdamlo. Sitame chiklo jonni keplengpo anta keso ta memedetlang lapen thur ta un-elang. Laso ajok alanglitum non keso kachelangthuji aphan jakong avedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat akesung along kaiketa me cherapdunver thekdunlongsi alanglitum tame aning kachethe pen keso kachelangji aphan nangrapvek tha pusi kesodet ahemtun atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Labangso kerap kelongji aphan alanglitum pen kechepipon account holder Kanam Hansepi, account number 41906770760, IFSC code SBIN0004873, Google Pay number 8453169250, lapen contact number 8453169250. Men chethan ik det tani? Neli Kanam Hansepi. Kanam Hansepi, nangli ko-an chiklo jon soselo di nangli keso kangji? Chiklo jon ra thar ba do. Chiklo jon. Jok sitame nanglitum aphan kerap lason avelang di? Ave, chethek ponong lelang di. De koson lo te barpi barson te nangli thur un-elo bonte. Un-elo. Dak palong. Barpi dam un-elo, jok un-elo pu, osomar aphansi ipi ta bom lo. Ke, ya. Thur an ta un-edetlo kadi? Thur ta un-elo, jacket mate jene tene lo. Ke, Huggies ke nangloksi, arnisi 120. Anke pakmi aji. Dordi. Arnisi tuiso ta dordedetlo. Huggies. 240, arnisi. Arnisi dui bar, tin bar jangdet alo ta do. Ta bang. Kalang di. Ante nangli bang saran pilo choningridunpo kan? Choningri ako nang pilo. Neli panang rap sonte, kosong. Di ini ke hang. CEM sir aphan hedi. Neli men Monsing Terang. Nangli rong ke? Neli rong ha Langlongku Terang rong. Langlongku Terang rong. A constituency nala puri ke? Borthol. Kali, Rongkhang. Rongkhang constituency lo di. Vote kodak lo jok jok? Borthol. Borthoiso LP school lo di. LP school. Kopi apotsi te nangli pini nelitum aphan nangkehang lo? Neli pi hang kok ke neli chor abang. Lo hana chor do nama. Komantu lo? March achiklo tarik si. Kopi ato? Mantu ha? 9 tarik March. March achiklo di? March achiklo mane hana chor do ni puthoi nang. Hana chor ni pu Borthol langsun lo ma Arleng along kachongkoi amat. Amoi ara pitut pe. Amoi ni pitut pe. Ante nanglitum. Lasi keso chelangbomlo nelitum longle phelang chainong. Pini hem ahum purti na chejor-bomlo. Mami te kherek anta jopu, porikha jolo reksi lasi. Pherangke bang thanang kok abangke, asap o sir atum along nangchingki thanang rap. Aja war sai nangpidun thek lo besi. Itum aphan. Non nana thurun-e lang di? Thurun-e lang. Badu ta nanglitum aphan kerap avelang ma? Avelang, avelang. Badu ta nangkerap avelang di. Kerap dun, badu ta avelang. Konat keso konatsi chelang ponbomlo nanglitum? Keso abang na Dongka, pini Hojai Global Hospital along cheponlo. Arnisi vet si hadak suri phoket phoket manghang jat amatsi ingke pu keso chinglok arpi abang hini te bami un-e pu amatsi Karbi non jang mahen chevandet. Kalang di. Amat hala kangnep atum aphansi kechehang thu. Amat? Mana meme rek lang je. Me un-e lang di. Thurun-e lang. Nangli abang ke CM Sir Doctor Tuliram Ronghang. Lasi lapu nangtum pherangke abang si ningjedun nangkehang tok abang ke CM Sir Tuliram Ronghang asap o avar sai nangrapdun thekji mane pu si nangtum abang hang. Ta. Lasi pini abang neli ke ha Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli kesung pen nangpajokdun tha nangrap tha pusi chiningjelo sir aphan tha. Abang chethan sai puson na chethang o lasi Sir Tuliram Ronghang asangho sir abang ke rat aphan rappo pusi neli ta kerap chohang. Asap bak nangrapdunji mane pusi. Lapen nangrap pusi ding ta chethelo. Nijang Karbi Anglong Ghelani pen Sagaon anjang Mipo achiklo niphai 25 arni so-arlo atum aphan 33% reservation kepiji abill along opposition party atum cancel pon ajok BJP WAKDC Mohila Morcha atum pen armu chejeng padoponsi kachesong ajaimek kapamanpon. Nari Shakti Zindabad! Zindabad, zindabad! Nari Shakti Zindabad! Zindabad, zindabad! Bharat Mata Ki Jai! Bharat Mata BJP asorkar atum pen so-arlo atum aphan election kachepate along mate non kevangji 2029 National Assembly election along 33% reservation kipiponji aphan Nari Shakti Vandan Adhiniyam pu abill Jangmipo achiklo niphai 16 arni Delhi Lok Sabha along paklangponlo. Sita labangso abill ka-implement ponji ahut India Alliance mate opposition party atum chedondundedet. Laso ajok India adetpi along so-arlo atum ke-ongdung atum ningduk chepaklangponlo lapen BJP party along keklem kedamdun so-arlo atum tame prekjam state lapen district along sitame procession damsi kachesong ajaimek pamanponlo. Lason thakthaksi BJP WKADC Mohila Morcha atum tame Ghelani pen Satgaon an armu chejeng padoponsi chesongponsi India Alliance mate opposition party atum aphan pinremponlo. Labangso so-arlo atum aphan kemathapon asai along kekhamkhedun aparty atum aphan ke India adet arat atum langding nangne puta lamthe paklangpon. Lapen labangso Nari Shakti Vandan Adhiniyam abill Lok Sabha along pachokponpetik ke BJP WKADC Mohila Morcha atum pen tame dojoije lapen chesong tame chesongji pulote sodak pen chesongdunji pusi BJP WKADC Mohila Morcha President Lalita Terangpi pen lamthe paklangpon. Labangso pherangke amei kainipon along kachetongdun BJP WAKDC President Lolita Terangpi, General Secretary Kareng Phangchopi, Vice President Maikon Tissopi, Secretary Trishna Dekaraja, Treasurer Archana Timungpi, Bithung Rengthama Mohila Morcha President Bina Teronpi, Minority Morcha General Secretary Rustom Phangcho, Juva Morcha, ST Morcha, OBC Morcha, Tea Morcha, SC Morcha, Kisan Morcha lapen kaprek kaprek nimarli atum chetongdun. Nelitum pini ladak laso kachesong ajaimek dengpon nangkok ke athema, nanglitum ta non news lahai langbomlo mane di, Mohila abihoi he di, netum aphan jakong nangpabobi pu. Netum aphan jakong horang ning pusi netum ke chedandunlo la, netum Mohila atum Indian women atumlo he di. Sitame non netum aphan abang kopilo ma netum aphan laso bill abang nangpapass pipedetlo. Laso apotsi netum ning dukpik lapen ke netum koson ma ning keduk chethan dam avedetlo jo, laso netum aphan so-arlo atum aphan lason jakong nangkapabop lason opposition party atum aphan ke, lason atum aphan ke netum ke condemn lo je pinremlo latum aphan. Lapu-anlo jo, lasi pini nelitum laso ajaimek laso rally pini lasi nelitum deng nangkoklo laso aputhaksi. Nelitum ke jongsi laso bill achokche tiktak, papass pe tiktak ke high command pen nelitum aphan kopisi circular nangklem sami nelitum ke chesong bompo lapen ke chesong tengtonte lapen ke chedan chedan bompo nelitum ke lason thakthaksi non ke asa ola mun aso sis ako nelitum aphan thiribom si ako chesong chesong thu bompo nelitum ke lalo. Labangso kachesong asai nanglitum pini penang nasi kedeng ponlo? Nelitum pini ladak West Karbi Anglong chot kali, tamane all Assam ta deng pon bomlo, atumi abang ke Assam si, Guwahati pen deng ponlo, sami pini abang ke West Karbi Anglong ta deng ponlo, East Karbi Anglong deng ponlo, sob nohok ta jila ta nohok district ta laso ajai mek abang ke laso asai abang ke deng pon ik bomlo. Lapen labangso bill chokche tik nanglitum chesong pon bomji lang ke di? Kalang ahok lo, nelitum ke chesong ingtonte lo, kangton ik pu ke nelitum ke mang mun ta homan mepinlo, la-an sosi si chesong thu bomlang, la-an sosi pangtang thu bomlang pusi nelitum ke kamatha thiplo lapen ke arjap thiplo, lasi pini itum mohila atum an chingrumpet pensi pini dak chesong lo si an sosi si pangtang thulang nelitum lasi. Nari Shakti Zindabad! Zindabad, Zindabad! Nari Shakti Zindabad! Zindabad, Zindabad! Bharat Mata Ki! Jai! Bharat Mata Ki! Jai! Congress I murdabad! Murdabad, murdabad! Baik lo.